Nyob zoo, hnub no ces peb kuj rov qab tuaj txog rau ntawm Thaib teb no na, peb tuaj ncig ua si nyob rau hauv lub xuam dinosaur no na yom. Ntawm no yog ib lub xuam uas loj tshaj plaws li na, yog leej twg xav tuaj ncig rau peb no los tuaj tau na yom. Lawv loj, lawv loj. Pom wb, pom kuv, pom kuv. Pom kawg. Txiv duav txoj ib pliag wb mam li coj, kuv mam coj pais koj lus tas kuv mam muab. Nyob kiag tim dinosaur no. Video los? Video ho. Tsis pom neb os. Pom dinosaur. Hnub no ces tuaj txog rau sab Thaib teb no na yom. Ntawm lub xuam Nus Nus no ces yog ib lub xuam uas loj tshaj plaws nyob rau sab Thaib teb no na. Ces hnub no peb sawv daws kuj tuaj ua si txog rau hauv no thiab. Cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, leej twg uas twb tsis tau tuaj ncig tuaj txog no los ho tsis tau tuaj pom no los kuj los saib tau na yom. Nws yeej zoo zoo nkauj ib yam li uas peb pom pom nyob rau hauv video los yog hauv duab na. Yus tuaj txog no ces yeej zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ces kuj zoo siab kawg nkaus uas hnub no kuj tau ncig tuaj txog rau ntawm no thiab os. Lub xuam no yog ib lub xuam uas loj loj tshaj plaws nyob rau sab teb chaws Thaib yom. Qhov uas peb tuaj hauv no no ces peb kuj yog tuaj ntawm peb npaum li xav Happy tuaj thiab yom. Ces peb kuj tuaj coob coob leej kawg nkaus li thiab. Ntawm lub xuam no ces kuj yog ib lub xuam uas ua si muaj ntau tsav ntau yam, xws li yog muaj tsiaj muaj txhu thiab. Tsis tas li ntawd los kuj tseem muaj xws li yog hais tias xyoob ntoo los mus rau tej txiv laj txiv xwm no lawv cog tau ntau ntau yam thiab lawv kuj tseem muaj tsheb thauj yus mus ua si thiab na. Muaj tsheb npaum li kas thauj yus mus ua si thiab. Tej no ces yeej du tshaj plaws li, yus tuaj txog ntawm no los yus yeej tsis lo av thiab. Neeg tuaj ncig coob coob kawg nkaus li. Tshwj xeeb tshaj plaws no ces nws muaj, ntawd yeej kob txhua txhua yam tsiaj txhua txhua yam noog nyob rau hauv no, tsis hais ntxhw hais nees npua los yog tias txhua txhua yam tsiaj na. Tab sis mas nej caum kuv los mus saib daim tob pais yom, daim tob pais kuv mam li los tso cov tsiaj rau nej sawv daws saib na. Nyob rau hauv lub xuam no no ces nws yog ib lub xuam uas lawv cog txhua txhua yam txiv thiab txhua txhua yam nroj thiab na. Thiab tsis tas li ntawd los lawv tseem kob txhua txhua yam tsiaj, tsis hais mos lwj rov los mus rau nyuj thiab twm nees, liab los mus ntau ntau yam kawg nkaus li. Tab sis kuv daim video no ces ntev ntev no ces kuv yuav tsis tau tso rau nej saib na yom. Leej twg xav saib no los saib daim tob pais. Thiab no ces kuv tsom lawv cov chaw zoo zoo nkauj no rau nej sawv daws saib na, tsom nej saib hais tias zoo nkauj npaum li cas thiab peb tuaj ua si Thaib teb no ne nws ho zoo nkauj npaum li cas yom. Tiag tiag lawm ces nws zoo nkauj npaum li no na. Qhia nej paub hais tias yus tuaj txog ntua no ces zoo nkauj tshaj plaws li os lawm. Tuaj txog ces tib neeg Nplog thiab tib neeg Thaib thiab Meskas thiab India thiab nws muaj ntau ntau haiv neeg tuaj ncig ntawm thaj tsam uas peb tuaj ua si nyob rau ntawm no na yom. Rau qhov tias ntawm no ces nws yog ib lub xuam nrov nrov tshaj plaws nyob rau sab uas teb chaws Thaib no thiab lawv tseem kob tau cov dinosaur loj loj no ces peb yeej tuaj txog ntua rau ntawm lub xuam no na. Ces lub xuam no yog ib lub xuam uas zoo nkauj tshaj plaws li. Yog leej twg ho tsis tau tuaj pom no los tuaj mus saib tau na yom. Nws nyob rau sab Thaib teb thiab nkag rau no kuj tsis them nyiaj ntau thiab. Yog tias tsis laib tuaj no los kuj saib hauv kuv daim video no ntawd tau na. Daim video no ces kuv yeej thaij tso rau sawv daws saib na yom. Leej twg ho xav saib no los kuj txhob ua siab deb nkag los saib yom. Ces tam sim no kuv kuj los thaij kiag kuv rau nej saib es nej thiaj li paub tias o, Kab Zuag kuj mus txog rau ntawm thaj chaw no thiab no na yom. Hnub no kuv tuaj mus ncig ces kuv kuj hnav cev khaub ncaws zoo li no na. Coob coob kawg nkaus li. Yus thaij ib qho video no los tib neeg yeej los sib dhau de daws de daws li no. Ces zoo siab thiab ua tsaug uas kuv kuj tuaj txog nyob rau ntawm thaj chaw no thiab. Thaj chaw no yog ib thaj chaw uas zoo zoo nkauj thiab muaj ntau tsav ntau yam, yus tuaj lawm yus kuj pom ntau ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Ces zoo siab thiab ua tsaug rau tus kheej tshaj plaws li. Zoo siab thiab ua tsaug rau tus kheej uas muaj ntau tsav ntau yam nyuaj. Ces sawv daws caum kuv na, tseem tshuav daim ob na.